Is illiúnt an dochtathe COVID-19 é seo go bhfuil fórna scoile in iarhain scoileanna. Aimimena na hilliúna in dochtathe. Sa tróchláir chun fille scoil go hiomlán, leigtar amach cén chuma a bheith gur oibriocht scoileanna agus cad é an réon de haci a bheith gur fáil. Mar chuid den phrótocáil am ile ar an obair, ní mór gan ar an ile gol faoi illiúnt in dochtathe COVID-19. Tá an illiún seo bunaithe ar na riachtanis sa phrótocáil am ile ar an obair agus ar a gáir le atramhach ón láránad farad am chosan sláinte, maidir le hathoscailt sábháilte scoileanna. Sí aim na hilliúna seo ólas a thuirt goit I dtaca le symptom COVID-19, cóirle agus tróir faoi chláinte feibli, cad atá le déine má hagan symptom COVID-19 ar bhuail fórna nó scoláire agus iad ar scoil, agus achhuimar a thuirt ar a blan freagartha COVID-19. Fádáine agus sábháilteacht. Tá fádáine ar bobbal scoile ina gnéomh bhunúsach ar blan iomlán le fille rathúil ar scoil a chinnú. Má chuirtú mothúcháin sábháilteachtach an cín, cuidítear le daltaí a creidúint go bhreastalófar ar a riachtanis agus go dacófar le na bholáine a gcuiteanna. Má bhaithítear sábháilte, cuidítear le laidú a dhéanana ar cheannachar an stras agus na himrí sa chuí scoil mí dábalta smaoinemh, plean, pórtachlacha agus fólam. Siad seo leannas na príomhtheachtarachtaí fáláine a dtaca leis a bhile ar a scoil. Sábháilteacht, suaimhneas, nascacht, féin éifeacht túlacht agus éifeacht túlacht phobail agus dóchas. Rian na héan, an dochtú don ile ar obair. Illiúnt ón údarás sláinte agus sábháilteachta. Modúil illiúna is é seo a d'urbar an túdarás sláinte agus sábháilteacht agus sonracht do gach fostí. Tar sé ólas goit faoi COVID-19 agus chuna stoppa chóir le leanú an ghalir agus na réamh chóramí le ghlacha. Tugadh sé seo thart ar 50 nóméid le fécintear. Féchar seo hanis, sola leanna tú a raig. An dochtú maidir le fille ar an obair go sábháilte. Réamhrá. D'urbar an túdarás sláinte agus sábháilteachta an tondochtú seo maidir le fille ar an obair go sábháilte. Sé an protocál maidir le fille ar an obair go sábháilte an príomhhuiciméid a chaithigh dostóir leanúnt chun dáit oibre a oscailt. Dearach an cuasa seo chun cabhrúlaat tuiscinnta áil ar riachtanis an protocál maidir le fille ar an obair. Ceann den na riachtanis sin is ag go gaithigh oibrithe illiúnt an dochtathe a chur a gríoch. Cuirigh dostóir breisolalas, cóirle agus illiúna ar fáil maidir le bearta COVID-19 I dáit oibre. Maran an cuasa an dochtathe 50 nóméid ar fad agus tá ceithre hapacán. Freagrachtaí an osdóire agus an oibrí, scapa COVID-19 a chosc, cóthairthaí agus symptóm COVID-19 agus tuilleolalas agus cóirle. Nuair a chomhlán níonn tú don dochtú maidir le fille ar an obair go sábháilte, ba cheart go mé hanán, freagrachtaí an osdóire agus an oibrí as fille ar an obair go sábháilte a hanaithint. Sláintechas má lámh, sláintechas rusbráide agus scara fisiciúil a léirú. Cóthairthaí agus symptóm COVID-19 a aithint. Braic chuntas a thuirt ar ról an ionadaí oibre cheannis agus fáisnéis agus cóirle ratha ar COVID-19 a aimsiú. Topic I héan. Freagrachtaí an osdóire agus an oibrí. Sa phrótocál maidir le fille ar an obair go sábháilte, tugtar braic chuntas ar na bearta tá le cur a bhaim chun scapa COVID-19 san ionad oibre a chosc. Tá an protocál sancheapa chun taciú le fostóirí agus oibrithe. Déan cínta go ggóláníonn tú fuirim COVID-19 maidir le réamhile ar an obair 3 lár a liad sola déan tú a raise an obair. Tabhar an uirim seo dostóir. Dearbhítear an méad a leannas leis a bhuirim. Nach bhfuil symptóm COVID-19 at, nach bhfuil tú ag féin éon rú, nach bhfuil tú ag fannacht ar thurthaí tástáil a COVID-19 agus nach raibh tú a deagháil le duine a bhfuil an víras air nó uirí. Inis do dostóir má tá imthosca ar bith eile an a bhaineann le COVID-19 nach bhfuil san áireamh san irim a d'fhéadfadh go bheith riachtanach an nochta chun go bhéh tá fille ar an obair go sábháilte. Féachar hempléid agus seiclistí an údarás sláinte agus sábháilteachta go háirithe seicliste uimhir a sé d'oibrithe. Cabhró sé sin leat olbhú le haidh fille ar an obair.
Tá sé táchtach éonmharta a chur dostáir a bhaim chun tú a chosint a leanúnt, lenan árítar, freastalar iliúnt chun don dochtú COVID-19 a chur a gríoch, súntas a dhéanana de himtón COVID-19 agus fásnéis na le. Úsáid amhaantas TCP nó trealamh cosanta pásanta a chuirtar ar fáilgait de réir mar a thugtar tróir. Gan rudaí a chóráint a bhí na damhla de bhéal mar hampla cupán nó pín le héiscríneoireachta agus gan lámh a chruthe ná dlúthail i dhéana le daoine eile. Oibrithe atá an mhaol níos mú ón coronavírus. Tá fásnéis thonrach ag feimmeannach na seirbhíse sláinte go chuoine i mhaol anmhór ar a dochtar freisin daoine atá an leochlach agus í siúd an mhaol mór ón coronavírus. Leabhar le dostar faoi aon ábhar imrí a déiteach a bheith hurt má táta ba gean den na categórí sin. Leanna chorla agus an áisnéis is nua honrathe madidir le sláinte feibli ar thaobh gréasán aimmeannach na seirbhíse sláinte. Topic 2. Scapa COVID-19 a chosc. Tá sé táchtach gach bart COVID-19 atá bhaim i dát oibre a leanúnt chun cabhrú le scapa an vírus a chosc. Féitin na céimeanna a ghlachan tú difriocht mhór a dhéana chun cuidú le gachta na chuineáil sláán. Tá trí bhart riachtaнаcha an chun scapa an vírus a chosc. Sláintachas má lámh, sláintachas rusbráide agus scara fisiciúil. Beidh tú ólach ina barta sin hanahéin. Sláintachas lámh. Ní de lámh a go maith agus go minic. Ban úsáid as tígad rán lámh nuair is gá. Fechar a bhí seán gear seo ag taspáint conas de lámh aní i gceart. Down cabhrú le trasseola COVID-19 a chosc. Wet hands with water and apply enough soap to cover all surfaces of the hands. Let the water run smoothly to avoid touching the tap later on. Rub hands palm to palm to obtain a good quantity of foam. Then rub right palm over the back of left hand with interlaced fingers, and vice versa. Rub again palm to palm with fingers interlaced. Rub the back of your fingers to opposing palms with fingers interlocked, repeating this action for each hand. Rub rotationally left thumb clasped in right palm, and vice versa. To clean the tips of the fingers, rub rotationally backwards and forwards with clasped fingers of right hand in left palm and vice versa. Rinse hands thoroughly with running water. Dry hands thoroughly with a single-use towel. If the tap is not elbow-operated, use this towel to turn off the tap without touching it directly. Your hands are now clean and safe. Sláintachas rusbráide. Clúdig do bhéal agus do phrón, agus déon casach nó sré isteach a gírsúr glán nó a dilan nó do bhainchile. Déon an círsúr a dúsgart i musca brúscar dúnta. Ná déon casach isteach do lábha. Seach an tála dhéana le do thuúla, do phrón nó do bhéal go dtí go níigh tú do lábha. Is féidir le lábha éilethe an vírus a scapa. Scara fisicach. Má anan tú rábhéidir amach ó chuoine eile, cabhró sé sin le tú a chosint. Tastóigh teagháil isiciúil níos dlúthe a gás roinnt oibre áfach, agus beagir dostóir roinnt barta sa bháilteach de breise a chur a bhaim. Déiteach sitáil scáilán nó TCP arúnach a tholáthir a bheits an áirimh leis na barta sin. Beag is at freisin ghfuil níos mó táchta ag bant le glanna agus tígal rú ó thosaigh a fandéim. Is bart táchtach eile é sin chun scapa an vírus a chosc, agus caithfar é a dhéana go rialta agus a gceart. Ionadaí an oibrí cheannis. Faoin protocol module ile ar an obair go sábháilte, ceapig gach ionad oibre, ionadaí oibrí cheannis a bháin ar a liad, chun a chin tú go bhfuil barta rialathe COVID-19 go bhaim. Cabhraíonn ionadaí an oibrí cheannis leis na barta sin a chur a bhaim. Déanann siad cumarsáid le dostóir, agus cabhraíonn siad le cóir le sláinte COVID-19 go tholáthar d'oibrithe. A thorgamach isat cé héin nó hí an duine sin, agus éon ábhar imrí a déiteach a bheith hat a thuirt dá hard nó dá ard. Má hagan cóthairthaí sorta vírus ag an obair, stad den obair agus cuir dostóir nó do bhaineisteoir ar an ólas láithreach. Be córas a bhaim chun an cás a lábhseáil. Begirt na nósanna imachta éonrathe atá a bhaim a leanúnt agus clúdach aige a chahabh nuair a tholáthrítar é. Caithfidh an tionadaí oibrí cheannis ilúnta áil dá ról agus déiteach gomach níos mú ná ionadaí a bháin ceappa
ag brathir bhéad dát oibre. Topic 3. Cóthairthaí agus symptóm COVID-19. Má anítar cóthairthaí agus symptóm go luath, bíonn níos lú daoine ionáitethe agus is féidir leis an idirchábháil tosú go tapa. Seo fí seán gearad ón bhaimimeach na seirbhíse sláinte ar éiríonn na COVID-19 agus cad atá le déanamh má cheapann tú gúil siad at. COVID-19 or coronavirus is here, so it's important to have the correct information at hand, like knowing the symptoms, a high temperature, a cough, shortness of breath or breathing difficulties. If you have symptoms, self-isolate to protect others and phone your GP. Visit hse.ie for updated factual information and advice, or give us a call. Protection from coronavirus. It's in our hands. Cuimrú gur bonan symptóm chutínta COVID-19 agus casacht, déta casacht de cinál ar bithe bheithe gceist len an árítar casacht hirim. Gur anála nó deacrochtaí análathe. Fíomhras, rud a cílíonn teocht ord, 38 géim Celsius nó ó sa ceann, agus cailtanas nó airú ar de bholú nó do bhlas. Má bhíon éon cheann den na hairíonn na sinat fanta bhaile, déon féin éon rú, agus chur gléachar de hochtúir tailig. Fan amach ón obair go dtí go mbeidh na hairíonn na goléir glanta héis féin éonrathe. Tar cuairtar hse.ie chun an áisnéis sláinte peibli is nua honrathe a áil. Topic 4. Tuilleadh eolais agus cóirle. Tá go leor fáisnéise agus cóirle ar fáil maidir le COVID-19 dostóirí agus d'oibrithe atá ag filleadh ar an obair. Cuirigh dostóir bearta rialathe COVID-19 go bhaim agus tuair sé nó sí fáisnéis goit a bhhainn go sonrach le dát oibre. Mar luachanna, ba cheart d'oibrithe fuirim réamh-ile ar an obair a chomhlánú agus í a thabhairt dá bhostóir. Féchar leathanach gréasán COVID-19 an údarás sláinte agus á bháilteachta agus féach seicliste ihre sé d'oibrithe agus dachhainní eile. Cuidóigh an áisnéis sin leat olbhú le haidh filleadh ar an obair. Tá cuasa gearr ar lína go phríomh-ionadaithe oibrithe ar fáil freisin. Tá sé antáchtach aráthairt did hain go fisiciúil agus go meabhrach, déan iarracht de nuachta áil ó bhainsigh iontaofa ar féidir bratharb agus déan iarracht de chuid ama scáileán a thóranú. Cuinní le gnáthamh más féidir leat, déan aclaíocht agus fanna deangháil le muintir agus le cóide. Féidir na barta sin difriachta dhéana do chláinte agus do doláine. Béidir gomach simát I badchréile de chuid feimimeach na seirbhíse sláinte maidir le stros agus strossanna féidirthe a bhainistú le ling filleadh ar an obair faoi COVID-19. Is féidir tíochtar sin freisin ar leathanach gréasán feimimeach na seirbhíse sláinte. Is féidir tíochtar bhreis eolais maidir le COVID-19 ar na suíomhanna gréasán a leanas. hse.ie, gov.ie, hpse.ie, nsai.ie. Tarfaí deara, tá réimse póstéir, leabhrán, físeán agus closachmaní maidir leis a coronavírus ar fáil ar www.hse.ie. Tá tú inis ar an eolas faoi COVID-19 agus conas tú hain na chosaint ó ngálar a thógáil. Táirg an chuid eile den iúnt trárgóit ar conas cosca chuir ar leathnú COVID-19 ar scoil. Rína dó, smachta chuir ar leanú COVID-19 ar scoil. Barta rialathe, conas tuairta isteach agus leanú COVID-19 is scoileanna a chosc. Fasacht ar thurchan cín na dacha le symptóm COVID-19. Má tá symptóm ort, ná freastal ar scoil, chur gléoch gohan ar de hochtúir agus lean tror feimimeach na seirbhíse sláinte maidir le féin éon rú. Má há tú aitheanta ag feimimeach na seirbhíse sláinte mar theagháilí go dhuine le COVID-19, ná freastal ar scoil agus lean cóirle feimimeach na seirbhíse sláinte maidir le sríonú ar ghlúiseacht. Maidir le daltaí le symptóm nó atá aitheanta ag feimimeach na seirbhíse sláinte mar theagháilí go dhuine le COVID-19, ba chóir go gcuirfaí an úldóibh nó chóirdóibh teacht ar scoil. Má hagann symptómairt ar scoil, chuir é seo hanúil go bhainaisteocht na scoile go pras. I blean freagartha COVID-19 do scoile, beidh eolas faoin na sucrathe seo go léir. Cuir eolas ar a blean freagartha. Agus tú a godisteach a bhorganmh na scoile, bán úsáid as dígal rá lámh atá curtha ar fáil. Is le cuine amháin a scuilfar cuairtóirí isteach sa scoil, tuismitheoirí san áireamh.
Cumad scar a physicúil a cuairtóirí más féidir. Bích ólas at a brotáil go bhhainistú ar chás áras de COVID-19 do scoil. An tacht le sláintachas má lámh. Cur sláintachas má lámh chun cín trí níochan lámh nó úsáid amhaint as dígalrán lámh. Cur fordáileoirí do dígalrán lámh do scoil ag pointí iontrála agus fágála agus a siúmí range. Ba chóir cuaireamach chun éon dúirteach de dígalrán lámh a ghlaanna sa chuí is na ditig díine. Tá finis an go bhfuil ioncaí lámh alcóil bunathe níos éifachtaí agus féidir ioncaí lámh nachhfuil bunathe ar alcóil a úsáid freisin. Is fearr isce bogtha úsáid do níochan lámh, seachas isce fuair nó isce te. Mas rud é nachhfuil an ach isce fuair an sin, ban úsáid as galúnach a eblion go héasca in isce fuair. Please note that this technique is not appropriate when hands are visibly dirty or after using the toilet. In these cases, hand washing is required. Hand rubbing should take you 20 to 30 seconds. Use a timer or count 1, 2, 3, 4, 5 in each of the following steps. Apply a palmful of alcohol-based hand rub in a cupped hand, enough to cover all surfaces of the hands. Rub hands palm to palm, then rub right palm over the back of left hand with interlaced fingers and vice versa. Rub again palm to palm with fingers interlaced. Rub the back of your fingers to opposing palms with fingers interlocked, repeating this action for each hand. Rub rotationally left thumb clasped in right palm and vice versa. To clean the tips of your fingers, rub rotationally backwards and forwards with clasped fingers of right hand in left palm and vice versa. Once dry, your hands are now clean and safe. Cahan lámh a ní nó dígalrán úsáid. Ba chóir go na buail fórna agus scoláirí go léir sláintachas lámh a chleachta ar cheart chun na scolagóibh, rih ithe nó ól, iníg an leithris a úsáid, iníg patracht ar anmhithe, iníg súgartha mo faoin air, nuair atá lámh a sálaach go physicúil, nuair a dhéanann siad casacht nó sré. An tácht atá le sláintachas má rusbráide. Ba chóir goit sláintachas má rusbráide a chleachta agus a chur chun cín. Beidh póstéir a léiríonn béisíocht rusbráide ar haspáint chun cuidiú leis a gleachta seo a chur chun cín le scoláirí. Clúdaigh do bhéal agus do phrón le círsúr nó bacán de láimhe nuair a dhéanann tú casacht nó sré. Déan círsúr chatte a dlúsgart láithreach agus sábháilte a musca brúscar in naca láimhe. Cuidóigh sláintachas má rusbráide le dtína timpplair de chosint ar víras amhail sláideán, fliú agus COVID-19 go háirithe. Scara physicúil. Is féidir scara physicúil de chur a bhaim go húsáideach is siomh iarmhain scoile agus solúpacht áirithe a bheith an más gá. Ní mór é a chur a bhaim ar bhealach practicúil lena aithint nach féidir fócas ar a gceist seo a d'fhéadfadh a bheith fritarthúil bheith réim. Anítar nach mbeidh an nuair an ábalta scara physicúil a chamadú na scoláirí agus ní bheithfar ag súil leis seo, mas rud é go bhféadfadh droch dheonnachar a bheith heige ar a scoláire. Más féidir áfach, ba chóir goit íos féid dád méidir amháin agus más féidir dhá féidir a chamadú dhaoine eile sa scoil. Ba chóir goit partaí na freisin chun dlúthe gháil a cheachint ar leibhéal aig le haig. Mar hampla, fána de cheasamh seachas sí an aice le duine nó cruma síos. Béidir go mbeidh leagan amach difriúil ar do scoil nuair a uile tú, mar thura ar riachtanis don scara physicúil. Siad na scoilna féin is fearr tá ábalta cinenne dhéana maidir leis a leagad amachí dá scoil. D'orbair an Ryan crat chun scara physicúil a chamad sa siomra ranga in iarmhain scoilne. Ba chóir go mbeidh ar an ólas go bhfuil rá chatagóir de scara physicúil an. Scara a bhéadú agus idirghníomhaíocht a laidú. Ba chóir scara dhá féidir más féidir nó méidir bháin ar a laid a chamad idir jaascí nó idir scoláirí éonar nó buail fórna. Leagtar amach tuile tráireach maidir le idirghníomhaíocht a laidú sa phlean freagartha. Úsáid PPE is scoilne. Beidh gála clúdaigh aige gan ireann agus scoláirí go léir, mas rud é nach féidir fad physicúil dhá féidir a chamad.
Ba chóir smaoinmh ar scáil an perspex sa úsáid I limistéar fáilte, mus rud é nach féidir leis a bhuireann fad fisiciúil rábhéidir a chumad ó bhíol fórna eile nó scoláirí. Is féidir deontas mion oibricha a úsáid chuige seo. Beag dá le PPE chumá mar thura ar nádúr gníomhacht í oibre nó limistéar oibre áirithe. Beidir go nórófaí le seo ról amhail, ag feidhmiú cóirim dlúfarsanta, má anítar cás amhras de COVID-19 agus an scoil ag feidhmiú, sa chás go bhfuil ball fórna a bhfuil ord risca ag baint leo ag freastal leabhar na d'oibre agus ar dachar an scara sóisialta a chuineáil ar siúil. Ag tuairt faoi gharchabhar, ag crunethe tuismitheoirí is múntóirí. Beag PPE cuí ar fáil le dailá le cásan na amhras de COVID-19, riochtan is cóirim dlúfarsanta agus den gharchabhar. Ba chógamach is sad cé náit agus cé weig is féidir PPE iad a scoil más gá. Tá tráir mar de le húsáid PPE ar fáil ón bhaimimeach na seirbhíse sláinte agus ba chóir é seo áibh I bplean bhreagartha COVID-19 do scoile. Ábharmachnamh breise dómhsúid bhfuil riachtain na speisialta idircha seacab. Maidir le leanaí bhfuil riachtain na speisialta idircha seacab, go minic ní bheidh sé practicúil nó iomchuí scara fisiciúil a chumad. Mar sin, ba chógan Európaí ar bhéim leagan go mbeadh feasacht bhéideithe ag tuismitheoirí nó cuéimhnóirí faoi chóthairthaí, symptóm nó áirithe sa bhainlíne a thugann le tuiscint go bhfuil tinnis nó ionabhtú COVID-19 an. Má tá symptómán, níor chóga leanaí freastal ar scoil. Maidir le leanaí nach bhfuil ábalta a lábha níd hain, ba chóir cuidiú leo a lábha a chlána nó dígalrán a úsáid mar is cuí. Clúdaigh aige a úsáid a scoileanna. Moltar sa cháirle ón HPSC go gafaí clúdaigh aige mas rud é nach féidir fad fisiciúil rábhéidir a chumad ó bhuial fórna nó scoláirí eile, agus banan sé seo leis an bhuial fórna agus le scoláirí. Maidir le clúdaigh aige, feidhmíonn siad mar bhachan chun cosca chur a bhréanaí rusbráide ag taistil isteach san air. Tá siad ceappa le cosca chur ar threasseola an vírus má dhéanann an catóir casacht, sré, labhairt nó an ngátha ardú. Cuidaíonn siad le cosca chur a leanú gadair ó dhuine an áirithe nach bhfuil is acab. Is síomhanna áirithe ba chóir smaoinmh ar scáilán chréarcacha a úsáid, mar hampla, go bhfuil fórna atá ag idirghníomhú le scoláirí a bhfuil deacrachtaí éisteachta nó deacrachtaí fódama acab. Ba chóir iarra ar na scoláirí go léir ar agóras iompar iarmhain scoile, clúdaigh aige a chahabh, ach amháin má tá cúismhaach gan é sin na dhéanamh. Níor chóir go cheann ar bith den na grúpaí seo leanas clúdaigh aige a chahabh. Duine ar bith a bhfuil deacracht anáil acab, duine ar bith atá gan nach na ganúir labhra nó atá éagmaise. Duine ar bith nach bhfuil ábalta an clúdaigh aige a bhaint gan cúna. Duine ar bith a bhfuil riachtain na speisialta acab agus a déitoch mothú cuirithe nó anmhí compordach a caithfh an clúdaigh aige. Maidir le clúdaigh aige, ba chóirí de stáráil is spás atá santa de gach scoláire, mar hampla cumátán le lipéad. Ba chóirí de ní a ní gach lá úsáide, nó más léir go bhfuil siad salach. Níor chóirí de chahabh má tá siad fleoch, beidir go mbeidh sé dachar anáil dhéanana trí clúdaigh aige éad a fleoch. Beidir go mbeidh clúdaigh aige inniu scara breise ar fáil go scoláirí, múntóirí agus buail fórna ar agla go mbeadh clúdaigh aige cúilteacha de dhí a rithean lé. Fiú má chatar clúdaigh aige nó masc, ní mór fós fannacht sa bhaile má bhíonn symptómart. Rína 3. Cad is córa dhéana má hagann symptóm COVID-19 ar bháil fórna, nó scoláire agus iad ar scoil. Ag dailá le cás amhras de COVID-19. Beag limistéar aonraithe aitheanta ag do scoil le bailach aonraithe aitheanta. Ba chóir ólas a chur ar thucraithe do scoile mar atá leag amach i bplean freagartha do scoile. Ní mór na nósanna imeachta seo leanas a chur a bhaim má léiríonn ball fórna nó scoláire symptóm COVID-19 agus iad ar scoil. Má scoláire an cás amhrasta, ba chóir teagháil a dhéana leis na tuismitheoirí nó cuéimhnóirí láithreach. Déan an duine a aonrú agus leanna nósanna imeachta atá ar bun chun duine a thunlachan go dtí an limistéar aonrathe santa. Ba chóir duitse fad rábhéidir a chumad ón duine a bhfuil na symptóm orthab, agus a dhéana deimhande go gomadan daoine eile fad rábhéidir ar shiúil ón duine a bhfuil na symptóm orthab. Ní gá an limistéar aonrathe a bheith ina thiúmra, ach mas rud é nach thiúmra é, ba chóir é a bheith rábhéidir ar shiúil ó dhaoine eile sa siomra.
Mas rud é nach féidir fad a rábhéidir a chamaad, bechorgan bháil forna atá ag tuairt ara go scoláire clúdach aigen nó masca chahabh. Níor chóir lámhíine chahabh, tuisnach déan an vírus tríd a gracin. Bechor masca bheithe chahabh ag an duine a léirí an symptóm. Mas rud é nachfuil ceann acab, bechor ceann a thuirt dóibh. Déan measú nó cé acab an féidir tróir a thuirt láithreach go rachach an duine atá ag léirú symptóm a bhaile, go dúirfaí a bhaile iad le tuismitheoirí a gléag ar an nachtúir agus go leanna siad ag féin éon rús a bhaile. Cuidú leis an duine a léirí an symptóm fannacht in an éonar mas rud é nach féidir le go bhaile láithreach agus cuidú le gléachar an nachtúir. Bechord an duine stéana ó lábha leagan ar ghuine, dromchlaí agus rudaí, móld an duine sláintachas má rusbráide agus lábha chleachta. Má tá an duine má go leor le go bhaile, déan sucrú go dabhraigh balltáil go bhaile iad a luí agus is féidir, agus moldóibh a nachtúir a chur ar an ólas ar a bhón faoin na symptóm. Níor chóir iompar poiblí de chinál ar bithe úsáid. Mas rud é go bhfuil siad róthín le go bhaile, nó má tá cóirle de dhí, déan teagháil le ní nó héana dó, agus aberleo go meastar go bhfuil COVID-19 ar an duine tí. Déan measú nu ar an achtra a mhain for úsáid as chun gníomhartha leanteachta agus aithláánú a chinne. Sucraigh go ndéan for glantachán cuid den limistéir éonrathe agus na limistéir oibre atá gceist. Cuirigh feidhmeannach na seirbhíse sláinte fis ar éon bhíal fórna nó tuismitheoirí a raibh dlútheangháil acu le cás diagnóisithe tríd a bróiseis iomraíonú teagháilethe. Rian na cathair. Plán freagartha COVID-19. Cad é an plán freagartha COVID-19? Tá plán freagartha COVID-19 ceaptha le taciú leis a bhuireann agus an bord banistíochta chun barta a chur ar bun a éichen le cosca chur ar hartaisteach agus leanú COVID-19 sa timpeallacht scoile. Tugtar chuirsíos an ar na polisithe agus cleachtais atá riachtanach le go sásóg scoil protocol an rialtais protocol am ile ar an obair agus plán na rinne idachais dathoscail scoile a d'éigh le cosca chur ar hartaisteach agus leanú COVID-19 sa timpeallacht scoile. Tucha méid beo se an plán freagartha COVID-19 agus déan for é a nua honrú i gcóir leis a gcóirle i dtaca le sláinte feidblí maras cuí guir bhunscoileanna. Bechorghuit ólas omláin a bheith ar phlean freagartha COVID-19 go scoile. Tá cúna agus cóibrú ón na buíoll fórna, scoláirí, tuismitheoirí, conratháirí agus cuairteoirí go léir ríthábhachtach go bhrá an phlean. Cad é policy COVID-19 na scoile? Le policy COVID-19 scoile, leagtar amach tiomantas na scoile chun an plán freagartha COVID-19 a chur a bhaim agus chun chuidú le cosca chur ar leanú a vírus. Beag an policy sínathe agus dátaithe caithear lech an bord banistíochta agus an príomhaide agus cuirfar ar asúla gan ireann, scoláirí, tuismitheoirí agus daoine eile. Tá templaid go policy COVID-19 scoile curtha ar fáil le go rion idachais. Nós imeachta am ile ar an obair. Dain fille ar an nunad oibre, ní mórgait fuaim am ile ar an obair atá ar fáil ar líana nó an bríomhaide a líana isteach. Bechor fuaim RTW líana isteach agus a chuir arás 3 lá ribh ile ar an obair. Ní mórgait ólas a bheith faoin na bhfuil plán freagartha COVID-19 de scoile. Príomh-ionadaí oibrithe is scoil. Tá protocol le príomh-ionadaí oibre cheappa is scoileanna aontaithe go leornach idir an Rhein agus na cófortaithe idachais. Árítar le ról an príomh-ionadaí oibrithe, bheith mar ionadaí ar a bhuireann go léir sa scoil. Obair go cóibriaach le banistíocht na scoile i dtaca le COVID-19. Cuidú le banistíocht na scoile le cur a bhaim na mart chun COVID a chur faoi chuis. I riaile dhéanana le banistíocht na scoile maidir le hábhríomraí ar bith i dtaca le COVID-19. Cuirfar ilúntar le ar fáil gon príomh-ionadaí oibrithe. Teannach ar COVID-19 ar gníomhaíochtaí scoile áirithe. Tá sé tácht do go hiiscint go mbeidh teannach ar súntasach ag COVID-19 ar gníomhaíochtaí scoile áirithe. Cuirfar é seo san áirimh i bplán freagartha COVID-19 scoileanna. Beidh gála cuairim má chomhráintear bréagáin, gléasan electricha, uirlisí ceol nó trealamh sport i measc scoláirí. Aibróig an Rhein le pórtaithe lasfara chun cáirla níos mion sonraithe a thuirt ar gníomhaíochtaí scoile áirithe ribh athoscailt na scoileanna. Sláintachas agus glantachán is scoileanna, ólas generálta.
Beg rochtan ag a bhuireann go léir tháirgí glantachán agus begartha gleannachta chamad ina limisteir oibre hain. Ba chóir go bhfuil fórna a limisteir oibre a chlána rihúsáid agus ina dhiag gach lá, agus ní mór go bhfuil fórna a drealamh agus uirlisí hain na úsáid, mar hampla cupán, scanra agus pláta. Ní bheidh áisina cithulcha ar fáil le húsáid ag a bhuireann nó ag scoláirí de bhór an risca a bhaineann le háisina agus limisteir cithulcha córáinte. Cuirg an ráin idachais muoinú breise ar fáil go scolanna chun taú leis an glantachán breise atá de dhí chun riscí COVID-19 íosláidú. Rian na cúig. Achhuimire ar thuúlgas na fórna agus cuirsíos ar na tacaí atá ar fáil. Achhuimire ar phríomhthuúlgas na fórna. Líon isteach an uire mam ile ar an obair sulla bhile tú ar a scoil. Aber leis a bríomhide má tá aon chúntí eile a bhaineann le COVID-19 nachhuid san áireamh ar a bhuiream RTW, nach mór a nochtach le go bhfuiligh tú go sábháilte ar a scoil. Críochtnig iliúnt indochtathe COVID-19 agus aon iliúnt eile atá de dhí rih ile ar a scoil. Ní mór goid bheithir an ólais faoi chhlaachtais i dtaca le sláintachas má lámh agus béisíocht rusbráide agus clíló. Cuinnig go thomláin ar an ólais faoin gcóirla nua honmhaithe ón na húdaráis sláinte poiblí agus clí leis. Cuir ólas ar phlean freagartha COVID-19 na scoile. Obair le cóthlachithe le na cíntú go gomad for scara fisiciúil. Caclúdach aige mas rud é nach féidir fad rábhéidir a chamad. Bhí ar an ólas faoi thumptóm COVID-19 agus déon monitóireacht ar de chuid fáilne hain. Ná freastal ar scoil má tá symptóm COVID-19 gurt. Déon féin éon rús a bhaile agus déon teagháile de thugtúir má le rion tú symptóm COVID-19. Má hagan éon symptóm COVID-19 gurt ar scoil, clí leis den nósa de imeachta a leagtar amach sa phlean freagartha. Tacaíocht go scolanna agus go ireann. Tróchlóir dathascail scolanna. Tá tróchlóir mion sonrathe fáilsíthe ag a ráin idachais i dtaca le hathascail sábháilte scolanna i lúnasa agus meánfóbhar. Tróir honrach go scolanna. Mar chuid den tróchlóir, dailsigh an ráin idachais réon de chuiciméid tróireach go scolanna. Tugtar tróir i dtaca le réon dábhar lenan árítar a chaidrimh le scoláirí, taú le foláine scoláirí, ceistan de curraclam agus measúnathe. An chorla náisiúnta amidachas speisialta. Tá achfaní ábharbert acu faoi láthir chun taú le leanaí ag astrú arás chuig an scoil agus leanaí atá ag astrú ón réamhscoil go bunscoil, be siad ar fáil ar thiamh CONOS atá ar fáil an seo. Ina theannta sin, tá forbairt déanta ag an teirbhís náisiúnta sicólaíochta idachais ar réan de hacaí go bhúntóirí agus fuair an scoile i dtaca lena bholáine hain agus taú le foláine scoláirí. Tá réan de hacaí forbartha freisin ag Spectrum Life, an soláthraí nua de chúnamh dostaithe go bhúntóirí agus ceannarí scoile. Tá ólas ar na tacaí agus an tráir atá ar fáil gur an scoile ar fáil ar thiamh gréasán na rinne idachais agus íomh seo. Tacaíocht foláine go niran. Glach cúpla nóméid le gulthríad na sonraí teagmháile atá ar fáil an seo. Tacaí doláine scoile. Lehan nach gréasán le rochtan ar an ólas ar fad do bhaineann le hathascail scolanna, lenan árítar ólas faoi óláine le nasc le hachmhaní, tróir agus tacaíocht. Seminar gréasán foláine SNSO go bhanscolanna, scolanna speisialta agus iarhain scolanna, ag taú leis a bholáine de réir mar a asclaíonn scolanna. Fuair an uirlisí foláine SNSO go bhúntóirí le réon dábhar atá éasca le híoslóidáil agus le húsáid. Rochtan ar réon de hacaíocht agus achmhaní ealaíonathe agus deiseanna fólam a garamúla curtha ar fáil ag seirbhísí tacaíochta agus gníomhreachtaí na rinne. Rochtan ar fuist bhreise tróireach ar leibhéal na hiorhanscoile chun taú leis a bholáine. Seirbhísí curtha ar fáil ag SNSO, casábar tacaíocht agus forbairt, le fócas fiosathe ar phobal scolanna speisialta. Riamh theirbhísí meabharthlainte lenan árítar cóirleoireacht ar líne, á tholáthar ag feidhmeannach na seirbhíse sláinte agus soláirithe seirbhíse muoinethe ag feidhmeannach na seirbhíse sláinte lenan árítar spunout.ie, Jigsaw, MyMind, Childline agus Turn to Me.
Modúil Ilún na Bhreise. Tá modúil Ilún na Bhreise ar fáil chun ólas sonrach a thodáthar duna nithe seo leanas, glantachail na scolanna, cúntóirí riachtainna speisialta, códairí busanna scolanna. Gur maithe as páirteach leachas san Ilún seo. Tásúil go mbeidh sé úsáideachad agus tú ag filleadh ar a scoil. Tá tuilleadh ólas ar fáil ag www.gov.ie/filleadh ar scoil.